Bueno, acá tenemos nuestro torno ya funcionando. Acá tenemos un ejecito que era el del soporte para el taladro. Le había puesto esto primero, pero no anda. Y acá, como esto era una pieza redonda, le estuve dando con la escofina un poquito. Me falta acá el soporte para la herramienta. Y esto funciona más o menos así. Un lujo.